Mata upu se fulu. O upu wha amawalunga reo po amo ua wawai se aitu a inga se fulu. Walu atu reo po amo se kema. Awana o mai Israelu umalava se kema. Ia fai o ia matupu. Wafalongo a ia reo po amo le atali o ne pata au ia iku pito o ia. Na sola ai o ia ai luma o le tupu o Solomona. Ona toe foi mai ai leo ia po amo na ia iku pito. Ona latu awina atu le nisi a ami atu ia te ia. Ona o mai ai leo ia po amo ma Israelu umma. Walatu tautala atu ia reo po amo. Wafape atu. Na fama mafaina e louta mala mato wamo. Ole nei. Ia e fama mali ngā luenga ti ngā louta maa. Mala namo mamafana ia fae tia ia te imatou. Ona matou au naile ia te oe. Ona fai atu leo ia te ilatou. O e lua tau te leto o mai ai ia te au. Ona o ai leo le nuu. Ona filifili leo le tupo reo po amo matoe ina e na tutu ilu maolo na tamao Solomona. Ina o soifu o ia ufape atu. Se asa o tau e fai mai e tali atu ai i le nei nuu. Ona lato fai mai le ia te ia ua fape mai. A fai e te anga lele i atu i le nei nuu. Ma whaaloto malia i ate i latou. Ma tautala atu i ate i latou i upu lelei. Ona fai ai leo i latou mau au na i aso umma. Au atu ue i ele upu atoia i nana latou whaatonu mai ai i ate ia. Ona filifili leo ia matau lelea o e na tutupu whaatasi mai ia. O e ua tutu i o na luma. Ua fai atu ia i ate i latou. Se asa au tou na e fai mai. Ina ia tātou tali atu ai i le nei nuu ua tautala mai i ate au ua fape mai. Ia e wha maa le amo na wha e tia e louta mai i ate i mātou. Ona fai mai le i ate i au taulele a e na tutupu whatasi mai ia ua fape mai. Ia e fape o na tali atu i le nuu ua tautala mai i ate o e ua fape mai. Na wha mamafaina e louta maola mātou amo. A ia e wha mamaina i ate i mātou. Ia e fape atu i ate i latou. O lou lima tama. E tele lava lea i le suru ngā titi o louta maa. Na wha e tia e louta maa le amo mamafa i ate outou. Aole nei. O te wha opopo ina atu i la outou amo. Na oa i atu louta maa i ate outou sasa. Ao au. O te awa i atu i ate outou i akarava. Wo mai e repo amo malenu uma i a repo amo i le aso tolu. E peo na fai mai ai o le tupu o whape mai. Tau te toe fo i mai i ate au i e lua. O na tali atu leo le tupu i ate i latou ma le saua. Ua tu ua e le tupu o repo amo le upo atoia ina. A ua tautala atu i ate i latou. E tu sama le upo tau le lea ua whape atu. Na whama mawhaina e lo uta mao la auto wamo. A ute whao popo iai. Na awa i atu lo uta maa i ate outou i sasa. A ute awa i atu i ate outou i akarava. Ua le whaalongo le tupu le nuu. A wā mai le atua le mea. Ina ia whaatau nua ia Yehova la nā fionga. Na fetalai mai ai, na au mai e a kia le sailo. Ia iere po amo le atali o ne pata. Ua iloe Israelu malava e le i whaalongo mai le tupu i ate i latou. O na tali atu leo le nuu i le tupu ua whape antu. So mātou tofi e a tavita. E le so mātou tofi le atali o Yese. Israelu e taitasi maalu ilo na fale ie. O le nei, tavitae, faitalia oe ilo lava ainga. Ona o ai leo Israelu umai o latou fale ie. A ole whanaunga Israelu sano nofo ia ayo yuta. Ua whaire o poamo matupu ia te i latou.
O na wina atu le tupo reo poamo, o atu ramo, o le na pule I taulanga. A ua fetongi le whanaunga Israelu ia te ia I maa, ua oti ai o ia. O na whaatalise leo le tupo reo poamo e alua e ilo na kariota, e sola atu, I Jerusalema, na fōua Israelu le a ayo tā vita, ua o mai lava I nei o na pō.